Buonan matenon kaj dankon pro la pacienco. Hodiaŭ estas ni estas iom malfruaj. Ni reprenu nian tempolinion. Ni estas en la dua mondmilito nun ankoraŭ. Kaj ni mi diris ke hodiaŭ ni vidos la laboro de du homoj George Stibitz kaj Vannevar Bush. Ili estas usonanoj. Mi komencas per Stibitz. Do Stibitz laboris ĉe la belaj telefonaj laboratorioj en la 1930 jaroj. Li estis spertulo pri telefono. Kaj tute sendepende de Shannon li atingis rezulton li sukcesis enmeti la bulean logikon en relajo por simpligi la costruaggio della elettrica scatoloi per direttivi signaloi, la telefona signale. Sed la maniera per tion fare esiste un più complica compare con Shannon e do poste poste ogni usis la maniera di Shannon. Sed io jam diras che li estas suffice interesa homo kaj kompreneble kiam ekflamis la mondmiliton li estis dungito de la armeo, ĉar li estis unu el la malmultaj homoj kiu si povas fari tiun aferojn. Kaj efektive li estis en la samaj lokoj kaj la sama tempo de Turing en Princetono kaj Novjorko, sed ili ne renkontis unu la alian. Do tio estas hazardo. Efektive la punto estas ke en jaro 1940 li partoprenis al konferenco de Amerika Matematika Societo. Estas la tutlanda societo kiu unuigas la akademianoj kiuj okupiĝas pri matematikaj aferoj en universitatoj sed ne nur. Kaj en tiu konferenco kiu okazis ĉe kolegio Dartmouth li sukcesis sendi komandojn al sia maŝino en Novjorko per teletajpigilo. Tio estas tajpigilo kiu si povas konekti kun la telefono. Kaj ĉi tio estas la jaro efektive de la unua retmesaĝo de la mondo. Ĉar estis bita retmesaĝo, ne kiel la telegrafo, kiu estas analoga. La signalo estis analoga kaj se vi ĉu vi iom scias pri la telegrafo devas esti speciala aparta homo kiu aŭdas kaj per la aŭdado kontrolas kaj tio estas la mekanika parto farita de homo, homa komputilo, komputilisto efektive. Ĉi tie tio ne bezonatas plu kaj vi devas kompari tiun rezulton de tiu retmesaĝo kun la telegrafo. Ĉar tio estas ege diferenca.
Kai multe impressis la homo, che giuste pro tio ili diris do bone videos labori por via patrujo, por la por milito. Kai tio signifis che oni petis de li construi comput maschino in kiu si povas calculi la balistica in traiettorio in de missiloi. Ne nove, do specialai, ne general celai, special celai computiloi, comput maschinoi. En 1946 do post la fino della dua mondilito li construis novan maschinon. Nicias nenion pri la maschino di una dua mondilito, cioè estas ancora la secreto della armeo, do nicias nenion. Se li construis aliane nella posta iaro model 5, modello 5, tio significa che dum la milito li costruis quar modelo kai en tiu modelo kvin esis interesa ĉar esis laŭ la aparata di punto esis farita de 9600 relajoj yes kai esis ege rapida. Kaj ni povas rigardi tiun model kvin ke la pinto de la relaja teknologio. Do tio estas la plej rapida, efika komputmaŝino konstruita nur per relajoj. 1946. En la sama jaro ni vidos poste, ĵus poste, ni vidos ke eliros la nua moderna komputilo ENIAC. Kaj do estas ŝanĝo, vera grava ŝanĝo de la teknologio. Tiu model kvin inspiris John von Neumann. Li vidis la modelon, li diris: "Do, finfine tio estas laŭ la principoj elegantan apparataro. Esis construite bene, bene, bone, esis mai granda, suffice mai granda, ne kiel granda ciambro, sed kiel cuireio. Effective la modelo, essa salia modelo amusa. Che non mi gias model chi, tio co significa schicce, cuireio. Ciao, vero, se vi vedo a Skype mi metti sta foto di Stivitz flanche della modello Co, shaina che li essas presco in cui era io, effettive. Che do, imago, e tio essas changio, ciao, anstatao, ciao, rotio significa che li avas nur la spazio con la corvo in cui ciui muroi essas covritai della maschino, vi avas nur un muro coprito dalla macchina. No, mai grandi demo. Iam tio estis iam un zero. Iam in 1946. Mi volas ancora racconti ion anecdoton di Stivitz, cioè poste li resignis pri informatico, cae oni ne lessis tion gis da iaro 1900. Naude, neniu sis la chiaro, sed in tiu iaro amico de Stivitz, kiu estas la cefo de la departamento pri computico, cioè Denisona Universitato, petis al li clarigi tio, kia vi ne plu occupigis? Kai li diris, do, post la eliro de Enia, la afero por mi perdis intereson, ĉar mi ne plu amuziĝas per computmaŝino. E tio estas interesa afero, ĉar se vi bone memoras, mi en la unua lecionoj distingigas filozofion en partoj.
non parola non pri epistemologio effettive, per io pri metafisico ancao. Se testas ancao alie parti, parto ide, filosofia, ciù di memoras, a nome, che sono la parto ide. Ciù di memoras, etico, giuste, e questo è esto. Cai estetico, per... Oh, chi è trovato la musica? Errore. Estetico. Estetico, giusto? Estetico. No, via chiaro, nel termine di McLuhan, estas, ni povas diri, esprimi la chiaro di forlasso della ferro, in la seconda maniera. Computiloi por li igas malvarmai, cae li amusas per construi fisiche la computiloi, cae tiami oni ne plu volat fare tio do vore li forlasis da ferro. Sed, estas interesse? Cia, li ni havas la respondo alla lettera, che mi volas legi de vi, ciù clare? Yes? Bene. Cae li diras la sequon, ni returnigis al ne linguae usoi de computiloi, cae cefe interessigas pri computata arto intercram, intercitile. La citilo e devigatas, cia la resulto de miai esploroi, ne estas crei gravan arton, sed nur montri, che citio activado estas amusa, sam kiel esti la creadon de computiloi quinde chiaroi antaue. Cae, cio computilon li usis, en citio iaroi, Commodore Amiga, che mi amusici per tio, che tio estas interes, char, tio getta sponton inter du diversa in momento della historia. Esa uno la pioniero e la quarteca e kai poste o casa smuta e afero di individuos se den la octeca e sta latino mata periodo de heima computado per chi ogni parola sposte ti significa che homo e por pura amuso construas en heimo che po vivo la computilo e cha costas malmulte kai do li esta sama aliro sama varmenzo kai li esta giuste la atesto de dio. Cioè, lì parto prena sa ambo periodo. Ok, proprio qui tu vuoi dire io. To, mi devas dire io per il modello generale tecniche. Do, nec Harvard Mark 1 de Aiken, nec Stibitz, do la unuai du comput machine de sono, ne usis ambau, ne usis la resulta in de Turing. Tio signifas che, exemple, ili ne povis fari recursion per cicloi au io simile, esis suffice primitivae effettive. Cae tio estas, ion rimarchita? Cia, Babbage e Ada Lovelace vergis en citiu iaro, con memoria sa la Lovelace diris la principio de generala computado de segni algebra motivo en esas mil concentric de set resulto de Turing mil concentric de set do la pravigo de tio ideo que anche Conrad Zuse que un fisica construis veran computilon effettive manca l'inesies ancora la può esprim poco tamen con i demontris gin in 1900. Non excess. Sed, de chiaroi, che va spassi,
dec jaroin antau la construo de la unua general cela computilo. Quancam esis amasso da mono, sed tio amasso da mono esis por preciza celo, esis venci la milito. Do, la metaforo computilo e chied armiloi havis avantagion por evoluigi la constru capablo della apparataro, sed anco esis brenso alla tranquilla, io un pli tranquilla maniero, resoni che i plani la costruado, per costrui pli efiche. Ciò è stas claro, tio punto. Cioè, l'omitio è stas vera grava punto. Vi havas ciam la dua fero. Cion da vi planas anstatau realigi la plano? Se vi planas trovi, neniam realigas. Se vi planas tro rapide, vi povas realigi, sed manci pari molto da tempo, cioè la ne estas buone planita. Che ni havas tiuna efico della dua mobilito, e non sono, precipe, e non sono, compare con ventuglio. Do, se tio estas clara, ni iras al vane barbosh. Ci vuole? Yes, buono. Interrompo per lui. Chi è vicino a Bovastrovi?
Kai do estis klopodoi konstrui analoga en utilo kiu dividas la ondoi per osciloscopio e o io simile ne recte vito. Kai ni jam vidis nion efektive tion de che vedo ne estis tutte usi ne nur laio kai ancao estis io mal c'è il usis la ondo de elettromagnetico do esis iom analoga esas anche aliai exemple de la frato de Lord Kelvin tio James Thomson frato de William Thomson conata che Lord Kelvin en 1876 es uno la plei famai de nove por calculi la polinomioi. Kai tio influis van der Busch via ideoi. Fakte, van der Busch li doctorigis en Harvardo kai MIT samtempe en ĉi tiu jaro 1906 kai poste li komencis labori ĉe General Electric. Kai dum la milito li estis dungito ĉe la usona mararmeo, ĉar li havis sperton instruis matematikon ĉe Moito, kaj ĝuste pro la milito li devigatis konstrui ion konkretan. Kia? Ĉar jam en 1927 li konstruis tiun maŝinon konata kiel diferenciala analizilo. Kion ĝi signifas? Ĝi estis per la ondoj ĝi kalkulis tre bone kaj tre efike la balistikajn trajektoriojn de misiloj. Efektive tio afero ne precize, la punto estas tio. Se vi havas analogan komputilon, vi ne havas precizan rezulton. Do, la rezulto estas kvar. Aŭ kvin. Ne, vi devas vidi la ondon. Do, vi povas havi ekranon kiel eligilo, ĉu vi memoras la eligilo, la instrumento por vidi la eligo de la komputado, kaj vi vidas ekzemple un simile. Kaj vi devas ion vidi, diveni pli malpli kio ĝi signifas. Ne estas preciza formulo, ne estas preciza rezulto, ĉar vi havas analoga komputilo. Do, vi devas ion diveni, kaj ĝuste en la fizika parto. No, efektive analoga komputilo ĉiam estas specialcela, ĉar ne por programi ilin vi devas ŝanĝi la aparataron. Vi ne povas abstrakti kaj trovi programlingvaĵon. Tio estas alia diferenco. Sed kvankam tiuj limoj, konkretaj limoj, li havis avangardajn ideojn. Ĉar poste la sukceso de la diferenciala armiloj, li iĝis persona konsilisto de prezidento Roosevelt dum la mondmilito. Li iĝis grava persono. Li estis la ĉefo unu el la membroj de la estraro de projekto Manhattan pri la atombomboj, ekzemple. Do, grava homo, ĉar li devis decidi ĉu ni lanĉos aŭ ne la bomboj sur Hiroŝimo kaj Nagasaki, ekzemple. Do, imagu la potencon de tiu homo en la lando. Kompreneble ĉiuj tiuj informoj ni konis post la fino de la mondmilito, multe post. Ne subite. Sed, kvankam tio, aŭ eble pro tio, li havis ideojn pri kia maniere uzi komputmaŝinojn post la fino de la Dua Mondmilito. Do, li starigis demandon.
tecnologia e poi sottili al numero ora eviti ma eviti tri al mondo di Iton che si la demanda cioè lì parto premis propa sperte alla grava e decido ok io rispondo a estas du Democratico, che oggi significa? Chi possedas, che si povas, noviga in tecnologioe, devas liberigi, che divastigi propanziaro, tiel che comaro povas cune progressi. Do. Liberezzo de informoi. Pri tecnologia. Brezzo cai mal segretezzo. Informata tro, che ci significa? Gli diras, ni jus eniris in nova epoca, nella comana historia. Antaue, informoi etis malabundai, tio significa? Che homo devas chassi informoi. Chassado. Exemple. Multai el vi memoras quiam ili estas studentoi antau la vite poco, cae ili devis diri, do, mi besonas libron. Vi iras al biblioteco, cae post quelcae tagoi eble la bibliotechisto diras do bone mi ne havas tion vi devas iri al pli grava biblioteco cae voyagi nella lia parto della lando che do vi devas plani voyagi iri peti mi besonas tion eble havi paperon invito de professoro cae tio utilas al vi por via dissertaggio exemple cae ili donas al vi la grava libro cae vi povas non ne fotocopii, vi devas vi leghi, copii per mani, la citagioi. Do, tio estas chassi informoi, effettive. Tio estas la situazio della comaro gis la dua mondmilito. Cia, tio demando starigis post latino, gius post latino della dua mondmilito, li scrivis articolo, 1900 varte fino. Li dis, do, tio mi pago nun. Democratico cae informata tro. Cio signifas? Nun estis, do informoi estis malabundai, estis, cae nun informoi estas tro. La problemo ne estas chassi ili. Estas electi, serci cae electi, cae tio shangias la pens manieron. Serci cae electi. Ciu vi comprenis? Do, tio estas grava lomi. Cia, da unua punto, a cio parto de filosofio rilatas, democratico? Yes. Alla morale, all'etico. Etico. Dio, tio, essas la fondigio de informatica etico. Cioè, ni vidis che citiu curso essas pri filosofio,
historio cae filosofio de informatico. No, gis nun ni presca o parolis nur pri epistemologio de informatico. Chia maniere, chiu spezzo de informo e ni povas attingi per computilo? O per informatico generale? Chiu spezzo? Chiu è stato epistemologia parto. Posta domo milito, la grava in baso e esta spreta epistemologie. Mi sia schio ni povas calculi, mi sia schio ni ne povas calculi. Bone. Giuste, io grava homo di sto bone ni, estas la tempo por attacchi la etica al flanco. Chio ni faras per tio? Ciu ni volas ancora usi tio tecnologia un chila miloi? Tutte ne. Ien, la ideo. La unua ideo, la fondigio de informatica etico. Due, lì de nove iras io mette al epistemologia e afero, cioè tio es anche grava, che lì sperta tio ci utage non. Se mal multe da homo e sias, che la unua homo che io diris tio es iam de 1945, imago, ancora non ecce estis effettive tio informata tro. Almeno iela livello che un nin spertas. Fatte, vi povas dire che la search motoro Google estis solvo de tiu problema. Mi povas diri tio. Cioè, anta un esempio en la epoco de to terra texaggio, ciù vi conos tiu en esprimo? Quelca yes, quelca ne. No, la angla World Wide Web en esperanto igas tut terra texaggio. Tut terra texaggio. E anche un rimarco di un texaggio. San chi è il texo maschino e de Jacquard, de nove, di finiga metaforo che ore venas, la texo. Texo. Texo è la arto por fare vestaggio. Texi. Texaggio. Ottimo. In questo ogni parola sposta c'è cioè, io almeno a senna. E mi ha finito a senna o del fumo, effettive. Se effettive, la unua iaro è di tiu vite poco, ni esperti sti un problema di formata tro terrore, cioè ni ne habis bon in sesso motore. Ancora non è stata sufficiente solvita, tamen, ni habas bon in alio. Se rimarco da iaro, in chiu, la unua homo in chiu sta in questa problema. Kaj li ne nur donis vojojn, esplorindajn vojojn, sed ankaŭ proponis konkretan maŝinon, kiu estas bedaŭrinde analoga. Do mi anticipe diras, ke neniu sukcesis konstrui ĝin, ĉar la teknologia bazo ne estis sufiĉe forta por tio, sed li cerbumis tion en la kvardekaj. Tiurilate li estis iom filo de sia propra tempo. Do li ne comprenis la novan bit-teknologio, kiu estas ĵus estis naskiĝanta la jaron poste la publikado de la verko. Sed la ideoj estas ege modernaj. Ni vidos nun. Tio estas la nomo de la maŝino Memex, kiu li volis starigi. Mem estas por memoro. Kaj ex mi ne memoras nun kiu signifas ekzakte, pardonu, kaj mi devas ion traserĉi. La informo
eble estas indekso, yes. Indekso. Do, vi bezonas bonan memoron kaj bonan indekson. Kaj pro tio la nomo. Kio estis Memex? Do, Memex estis skribotablo. En kies en ties interno estis la relaioj, la teknologio, do nigra skatolo, vi ne devas vidi ilin. Kaj sur la skribotablo vi havas panelon. Biletoj por movi kaj du paralelaj ekranoj kiu montras al vi fotojn estis io teknologio nomata SEC por crei microfilmoi. Oni povas crei microfilmoi. Kaj do, ĉi tie mi povas vidi microfilmoi. Mi ankoraŭ spertis tion, kiam mi volis vidi gravan mezepokan manuskripton. En la latina, kaj vi ne rajtas tuŝi ĝin, sed vi havas mikrofilmon, kaj poste vi povas zoomi sufiĉe bone en tio. Ĉu vi havas iom memoron pri tio? Eble io spertas tion. Jes. Kaj do vi havas du ekranoj, kiun vi povas kontroli kaj zoomi. Unue. Jes. Ĉu tio estas klara? Bone. Kaj kion vi povas fari? Vi povas per speciala skribilo vi povas skribi sur la ekrano kaj la lumo impresas sube via skribaĵon por notoj sur la fotoj. Kaj tiu post tiu mikrofilmo estas denove fotata kaj arkivata en via arkivo, privata arkivo. Ĉu tio memorigas ion al vi? Tio ofero. Havi lumon, havi specialan skribilon, kaj noti sur la lumon, sur la lumigita informon. Radiografio. Kio? Radiografio. Potato radiografio. Yes. Detale. Giuste. Giuste. Tio lau teknike. Kaj kie lau la kutima uso nun? Yes, tuŝ telefonoj. Mi faras la samon. Imagu, 1945. Tio estis jam la ideo. Jam la ideo. Havi ion kaj ĝuste noti. Kaj kial du? Tio estas ankaŭ interesa. Li volas paralele. Do, unue, tio estas la difiniga metaforo de libro. Unue. Due. Imagu che vi volas rigardi la originalon kaj noti en kopion. Vi ne volas difekti la originalon. Kaj pro tio vi faras tion. Sed, la lia punto estas ke vi povas starigi, memorigi la ligon. Povas diri al Memex ĉi tiu dekstra informo estas ligita al la maldekstra informo per ligo kaj mi donos al vi ekzemplo ĉar li preskribi ekzemplo. La posedanto de Memexo, oni dire, interesiĝas al originoj kaj proprecoj de PAF-arkoj. Qui comprenas PAF-arko. PAF-arko. Aparte, li scivolas kial turka mallonga PAF-arko
estis pli bona ol angla longa pafpako dum la periodo de krucmilitoj. Ekzemple, vi estas fakulo pri historio kaj vi volas scii tion. Unue li trafoliumas enciklopedion. Trovas interesan artikolon, sed iom surfacan. Li lasas ĝin sur unu ekrano. Li serĉas per tio, ĉu ne? Kiel en biblioteko. Li devas serĉi enciklopedion, pafarkoj kaj vi trovas tion. Ne gravas la maniero nun. Poste, en historia kroniko, li trovas interesan rimarkon. Kaj per skribilo metas ligon inter la du. De tempo al tempo li enmetas komenton. Skribas mane komenton. Kaj lige al la ĉefa trako, kaj lige al flanka trako de speciale elemento. Io essa sta vuoto traco. Por lì, traco, essa sparo da ligoi interpagioi. Io essa straco. Essa sta linio kiun vi sekvas en la serĉado de informoj. Ĉu vi komprenas tio? Li diras aliloke, ke tio estas la funkcio de nia menso, de nia cerbo. Ĉar kiamaniere ni funkcias? Ĉu per klasifikado? Kelkfoje, sed ne ĉefe. Ekzemple, se mi diras al vi elefanto, kion vi memoras? La unua vorto kiu enkapigas al vi. Elefanto? Azeno. Azeno, azeno, do, azeno e cevallo. Besto. Birdo. Bone. Chio estas tio? Libera asocio. De vorto, cio ne? Tio estas la basa funzio. Di dire la basa funzio estas libera asociato. Tio estas antaŭ klasifiko. Li diras klasifiko, klasifikadoj, do la maniero klasifikadoj, estas nur trakoj. Speciala aro da ligoj inter liberaj asocioj. Tio estas la punkto. Mi finas la citaĵon. Li diris, de tempo al tempo li enmetas commenton, cae lige alla cefa traco, cae lige alla flanca traco de speciale elemento. Do, vi povas sequi plurai traco, plurai linioi, liberai asocioi. Bone. Ciam evidentas al li, che la elastae proprezoi della disponibla materialoi estis kernae por la qualito del arco, che signifas la turca arco es pli elasta, che do vi povas paffi pli for o la angla arco, li devoigas al flanca tracco, che portas li tra l'erno libro e pri fisica e proprezzo e della stezzo, cae tabelo e pri fisica e constanto e imago historisto che occupigas pri fisica e constanto e cia li sequas via libera sozio. Nun decidas verti pagio novan, che prescribas analizon. Do, poste li scribas novan pagio, cae archivas. Cae cium vi fate tiu pagio, vi povas condividi cun alia posedanto de Memex. Ciu tio memorigas ion alti? Reto, unue. Poste, democratico de informo. Transdono libere de informo. Traserciado de siaro, de conata siaro. Chi è sta stio? Nun. Ne, ne sta sbuglo. E sta spli specifa. Granda aro da sioi, chi un vi povas commenti. Chi un vi donas libere. Wikipedio! Exacte dio, Wikipedio!
Kai chula vi la fondinto di fiki di Wikipedia legis l'articolo de memex? Yes, compreneble. Cio vi vidas ideo e kio realigas. Io un poste, guarda chiaro e poste effettive au eble vinde chiaro. Vinde chiaro de informatico se la ideo ia mestis. 1900 parte qui. Ciu, clare? Bone, bone. Kai, mi povas resumi ion. Ciu mi memoras la nomon ion el vi, ne ciui. La memoras la nomon de la unua el pensinto de hipertexto. En la sep centa del sepa e accento. Li lavores qui CERN? Chiu? En Genevo? En Genevo? CERN? CERN? So e o no. Ne, mi ne parlo per tio. Ne? Ne. Entio. Mi parola espretivo. Ciò vi memoras. Esis la problema di classificato. Io avis ideon, che posto ne mio... Chiu? Leibniz. Ne esis Leibniz. Esis John Wilkins. Mi parola espretivo. Vi ne cestis. Vi esas pardonita, cioè vi ne cestis. Vi avis posto alla curso. Sed aliene. John Wilkins. Avis la ideon. Poste tio ideo a iras al Vannevar Bush. Kai la influo de Vannevar Bush estis ege granda, char ili estas grava persono. Recta disciplo de Vannevar Bush, kiel studento ce moito, estis Claude Shannon. Tatam! De nove. Ligo. Recta ligo. Mi cio miras en multae multae historiae verboi, oni ne controlas la concreta in maestroi de uno de la liae homoi. Do, se io estas studento en la classo che li estas la professoro, ebre la professoro habis ion influo, cune, facte, mi vidos tion en channel. Se ne nu, estas anca o liae homoi, io nomigas Ted Nelson, Ricchioni parole sposte, George Lando, per mezzo è stato australiano, George Lando è stato usonano, yes, cai suffice, cai collegori, mi metta sta disciplo verticale che è la collego e orizzontale. Uno è stas von Neumann. C'è chi laboris uno è Los Alamos, Nova Mexico, se mi pone memoras, chi è estes la segreta laboratorio por la atombombo, il laboris uno tie. Yes. Mi conatigis anca o con Turing. Io. So, suffice in tua uomo. Cai, per tio finas la tua mobilito. Cai, l'una mi merita sia una pausa. Do, fin fine, ni alvenas al computilo. Do, kio estas computilo, moderna computilo? Ĉar mi parolis pri computmaŝinoj, kaj li diferencigas computmaŝinoj de computilo.
filoj alvenas 1946 la unuan iĝas tenia. Sed kial estas, kio estas la diferencoj? Vi eble jam scias, ni havas kvar proprecoj. Kio estas la ĝeneralaj proprecoj, kio distingas komputmaŝinon de komputilo? Kio havas ideon pri ĝi? Ni jam parolis multe pri tio. Un momento por iom resumi tion, ĉar estas unu punkto de la komputiko. Ĉu vi memoras? Komputiko estas parto de informadiko. Mi retiras ĉar kelkaj ne ĉeestis per unu parton. Komputiko estas la aliro al komputmaŝino. Do la con la maŝino estas la fokuso. La komputado, la maniero komputi. Informadiko estas iom pli ĝenerala. En la angla oni diras computer science, do estas tiu aliro. En la franca informatik, en la itala informatica, en la rusa informatica ankaŭ aŭ simile. Do vi havas du. Ni povas rilativi tion, kio estas komputiko. Do nun 1946 komenciĝas la moderna historio de komputiko, ne de informadiko. Informadiko, kiam komenciĝas la moderna historio, kiu memoras la jaro 1936. Tridek ses estas la komenco de la moderna informadiko, per la rezulto de la Turing-maŝino kaj la aliaj. La epistemologia miraklo. Sed la moderna parto de komputiko estas 1946. Mi havas tiu diferenco. De kiaro. Do, kio estas komputilo? Kio estas la ĉefa propreco de kio distingas komputmaŝino de komputiko? De komputilo. Ĝenerala kampo? Yes. Yes, yes! Kampo. General celezzo. Do, il fatto che io essi general celai, ne speciale tailorita por unu celo. Ili povas computi cio. General cel ezzo. Ciu clare? Cel ezzo. Celo estas unu for. Yes. Unu for. Yes. General cel ezzo. Due. Ni vidis kion faris Shannon kaj Stevens computike. Kion ili sukcesis fari? Meti nuclea logico en apparato. La logico di George Bull, Bullea, vide in cesti stimolazione. E appena esso la adiettivo di George Bull. Shannon kai Stevens successis fare tio. Che esas dua grava parto. Tria. La teoria parto. Turing completezzo. Tio signifas che teorie ni scias che la maŝino povas calculi exacte la funzioni che un estas Turing computeblai. Ni parolis multe per tio. Do tio estas la ligo kun 1936. Do ni povas maŝinigi la abstraktaj rezultoj. Kaj tiu maŝinigo faras ĝuste von Neumann. Tie ni povas Shannon. Do, tio estis la rezultoj unue Babbage, poste con Hanszuse, se vi volas, kaj Turing de nove. Turing Church.
kaj aliaj. Kio? Do, kio estis. Kvara, lasta pro prezzo. Nigra blanca scatolo. Kio ci signifas? Moderne computiloi vi povas rigardi kai kiel nigra scatoloi kai kiel blanca scatoloi. Kio volas clarigi tion alla novai studentoi? Uno e la malnovai studentoi. Mi ne diras maliunai. Cioè un e? Malnovai. Rilatas alla studentessa. No, chi vuole sparire il concetto di nigra che è in blanca scatolo alla 9? No, Martin, Evre, Jurai? Nigra scatolo non è transvidibile? Yes. Do, ne, de exterra non può vedere chi è chi lavora. Yes. Cai chi on chi anhavas? Yes. Cai blanca scatolo è transvidibile? Yes. Ci vi provo a dare un esempio per moderna computino? Dopo me, moderna computino è stas nigra scatolo? Yes, per me è stas nigra, chi ha? Cioè, mi ne vidas, mi ne sias, chi è li funzias, chi on, gi en havas. Chi non usas? Do è stas enigmo per me. Chi è stas nigra scatolo? Ok, Jurai. Estas interesa afero che Diam mi estis juna faculo, la computo estis por mi blanca scatolo. Sed diam ili evoluigas, nun estas por mi normale usata computilo nigra scatolo. So, cioè viam ne successas tion coni, coni. Yes, clarigi, clarigu bongolo, clarigi alla lia via blanca scatola rilato. Cio signifas concrete, cio vi fares per computilo? La che scatola significa stio che vi povas vidi tiu in transistoro in au processoro in processoro che usa en tiu maschino kio ili funkcias vi povas per mane ekzemple doni novajn valuojn en ĝi kaj tiel plu. Do vi vidas ĉion kio okazas en ĝi. Yes. Bone, buona clarigo. Estas sam kiel per automobilo. Se vi nur stiras automobilon, por via automobilo estas nigra scatolo. Vi usas ĝin. Se vi estas mekanikisto, kaj vi povas enmeti la mano ene kaj repari, por tio vi estas blanka scatolo. Kaj tiu metaforo venas de aviadilo. Nigra kaj blanka scatolo venas de aviadilo. Tio estas la metaforo. Do, bone. Nun ni havas ĉion por eniri la jes hodiaŭ la aŭtomobiloj ankaŭ publikaj iĝas pli nigraj publikaj elektronikaj aferoj skatoloj ene troviĝas kiun oni ne plu povas ripari. Kio estas la kerna vorto de via rimarko e elektronika, kio ĝi signifas? Komputiloj diras direktas jes tio estas ĝenerala posta evoluo la bitigio della sozio. Sozio bit igas. Cia computilo estas cie. Cie. En automobilo, exemple. En lav machinoi. Yes, yes, medicino. Tio estas generala tendenzo che oni vidos en la moderna historio. Eble tri quartago in posta odiao effettive. Ni vidos che ca grava in pascio in tio. Cia ne estas anta ovidite. En posta primo milito en che diestas, yes, tie. 1946, oni ne anta ovidis tio. La difinita metaforo ancora estas computiloi utilas por computi. Ne nur armiloi, ne nur por speciale celoi, generale celoi, sed kio signifra generale celoi, ancora ne claris en tiu jaro. Necessas du iardecoi por vidi la concreta in resultoi. Kai, ju pli tiu proceso evoluas, des pli
la etica e problemoi crescigias. Mi vidos tio. Do, bone, dankon, kaj gis morgaŭ.